Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Santiago 4, versikulo 11. Di kay agpipinadakes kakabsat ko, siya sino man amang padpadakes, wenno mangukom iti kabsat na, agsao iti maibusor iti lintag, kat okuman na tilintag. No okumam tilintag, saan kan a tao amang tungpal iti lintag no diket, may sakan amang ukom. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Sinalbag kasi ka ang karuba. Apay anagpuros ka iti bunga ti abokado, adi mo pa'y impakada. Basit lang matnana. Oray may sa tinalam, no di mo impakada, makunalat na atakaw. Nagadumat ti bunga na. Tanay, matintinagan. Apay, di mo amuan ang ina ti abokado? Ha, agtatakaw ka kit di ah. Manungay ti bayan tinalak. Amok pa'y no day talang tinalam, amangan no idi pa'y ngagtaktakaw ka. Saan kalaang anasalamaan? Italaang mat. Mamati akmat ken ka. Jak mamati iti ulbod akas ken ka. Anya? No di kay mamati, di saan? Kukwayo latan ti abokadom. Daytoy! Ay sus! Agtatakaw ka lang arudan, bastos ka pa'y. Idarum ka kini Apo Lakay. Idarum ko day jay ngagtatakaw, Apo Lakay. Imay nakit din tinakaw dagiti bunga ti abokado. Ado, ti tinakaw na nga abokado. Ado Apo Lakay. Ingkabil na iti sako. No sako, ado nga ron. Wan, Apo Lakay. Idi imbagak ngagtatakaw. Imbarsak nakit din kanyak ti abokado. Imbarsak na amin. Wan, Apo Lakay. Nagdiswan ti abokado, basang. Sinipaw ko, isungawan na tamaan iti bagay. Anya ka diti parikot mo. Ay, agsabat ang dagitakiday mo. Gapo iti misuot mo. Masurunak iti day asali. Nagdarum kanukit din kini Apo Lakay. Ha? Apay, kan asino tindarum na? Ni Melchor nga anak ta. Anya manin akalukwan ti inaramid ti anak ta. Awan ti kalukwan nga inaramid ti anak ta. Dayjay asali kan dayjay nga Apo Lakay nga aginlalaing ti aking basol iti daytoy. Anya nga minti inaramid ni Melchor. Imposible nga agdarom jay tao. Naawan inaramid jay anak ta. Saan ka kadi makawawat? Awan ti inaramid ti anak ta kunak lang aruden. Kasarita tanto inton sumangbag. Anak, anya ka diti inaramid mo kan ni Sally. Anya kumangay ti aramidak iti dayjay na alas abakat. Jepudno ti ibagam. Sumango kayo kanu kan ni Apo Lakay. Anya? Nagdarom dayjay abakat? Wan, kasta ti imbagan ni tatang mo. Jakmat mamati ang nagdarom jay tao nga awan gapuna. Nangalak lang mat iti bunga ti abokado na. Apay nga min ang nangalak ha. Madi ti agala iti saan mo ako kwa. Insublik matlaeng. Idimbaga nang agtatakawak. Imbarsa ko kan kuha na adag iti abokado na. Anya? Nakabasol ka lang arudan. Imbarsak mo pa iti abokado? Ay, isuan na suron kat indarum na kan. Imot kit di dayjay abakat Di uray kanan na amin abunga ti abokado na. Pudno mat gayam ang nangalakano ni Melchor iti abokado ni Sally. Ngem insublina, saan ka di? Ngam saan apa nang isublit inaramid na. No dikat, imbarsak na. Aguray ka man. Apay aday di asali ti kanunungam. Imbes ati anak ta. Jak kayat atumanor nga agtatakaw ti anak ta. Kayat mo asawan, bayam amapatawan iti nagnunumwan adusa ti agtatakaw di anak mo. Makulong iti selda ti tribo.
Noan niya tinagnunumwan iti tribu adusa. Saan ka di arumbang nga iso ti mapasamak? Saan ko apulos nga anamungan dayta na pagnunumwanda? Sa lungasingam ka di, gapo ta anak ta ti masaknal. Anya pa ngay? Jack kayat amakulong ti anak ta. Di mo ka di madlaw. Aga po ta kanayon nga isakit mo ti anak ta. Kat ti manor asaan anasaya at ti galad na. Naimbag ta nagsabat ta dito'y dalan, ina ti agtatakaw. Agkidawak iti dispensar iti inaramid ti anak ko. Uray, ta dinamot innala ti abukado. No saan ko anasalamaan, sigurado nga inyawid na. Amangan no naraman ang pay. Iso nga rod at dumawatak iti pamakawan mo. Kabsat. No iso ti umay agparintumang iti sangok. Mabalin. Saan? Tasikamat. Sigurado adi na kayat ti agparintumang iti sangwanam. Kunana ngamin nga insublina. Saan apanang isubli dayjay? Gaputa imbarsak na. Ha? Bastos ti anak mo. Imbaglakit di ta sa anak anatamaan. Iso nga agsungbat itilintag dayjay a Melchor. Oh, anya ti pampanunutan. Agmay sakamat dito'y arubayan, anak. Gaputa indarumnak dayjay abakat sali. Mga ramidak nga rod iti rason. Apang idaruman na kanyak. Masurunak mat iti paglintagan dayjay alakay. Inakuburan dagiti abukado na. Tapno margragda. Kat makabalasak. Ang mga nuwad makakita ken ka. At adama dusa ka. Sa anak ngagpadlaw, tatang. Nalainga ka. Di dan tumaamuan. Asyak ti akin aramid. Ala, aganat ka laeng. Tama nga nuwag kibaltang ka. Agan anadak, tatang. Gunggo na dayjay abakat sali nga imot. Nangako ti saritaan da tatang kan Melchor itay, nanang. Anya ka di tinanggag mo, anak. Mapan ka no uburan ni Melchor ti abukado ni Nana Sali. Anya? Ay, unay lakit din dayjay akabsat mo. Di na ammo ti paisuro. Ay, napanan na ka di. Kunana mo't amapan inton na sipngat. Tapno awan ka no ti makakita kan kuana. Ay, agar aramid iti saan anasaya at ti kabsat mo. Kasano nga tano maduktalan da ti aramidan na. Ay, madanagan hak. Amangan adamadi nga ibu nga ti aramidan na. Wan, nanang. Kasta ti kunada. Adda ka no madi nga ibu nga ti dakas nga aramid. Adda akong itilingad ti abukado. Ipalapal ko dagiti inalak akayo. Iti ayan ti abukado. Tapno margrad ti bunga na. Sigurado nga adun to ti matin nag-abunga na. Kat maklaad dan to inton bigat. Amakariing da. Balsak day tabakat sali. Adda karkarasa kasi. Ibulos ko man dagiti nakarakad nga aso. Saan daunay nga agtaol nga maagkamat ken agkagada. Inayadak nga ibulos. Tapno saan amakadlaw tagtatakaw. Sige, ing kayo kamaten no asino man day tangag karkarasakas. Ijay! Ijay! O sige, kamaten nyo! Ha, iti ayan ti abukado tinagturungan dagiti aso. Adda siguro agtatakaw iti abukado. Nagdadakkel nga aso ti umay dito yan ko. Anay! Kinagat na. Mangkidag iti bangor ko. Anay ko. Ay, nakapanaw dan. Ay, sayang. Saan ko idaan na pangur. Anay ko. Nasakit ti kinagat na. Agawid akmat dan. Anay ko. Abay a pinalubos ang anapan ni Melchor. Ija ayan dasali. Abay aya. Bayam, tadamot nakamnan. Tapno makabalas iti dayjay asali. Adda ka dinakam ti plano na nga aramidan.
Nangagnimila ti saritaan nyo. Sakbay apimanaw ti anak ta. Nanang, tatang. Ni Melchor dayjay. Apay akas la marigrigatan. Inakilukat ti ridaw. Melchor! Anyat na pasamakan ka! Tulungan dak, nanang. Nasakit ti bagbagik. Kinagatdak ti aso. Anya! Masapul nga agbayad da dya asali iti da ito ang napasamak. Mamuan da siya tinang palapal iti abukado da, tatang. Ipandak ko may di ospital. Nagsakit, tatang. Wanya, makitam ti bunga ti madi nga aramid. Anak, Kunak no makabalsak ni bakit sali. Hanggang kastoy mo tinaganap ko. awan tinasaya at amaganab ti panagibalas. Inanusam ko malatan no anya ti ipataw ti lintagkan ka akas dusam gapu iti naramid mo. Ngam saan ko mat nga inala ti abukado na. Insublik mat. Ngem imbarsak mo. No kumata di mawat kalatan iti pamakawan. Saan kumaan na pasamak ti kastoy? Jack ni namnamang at dagayam aso daan naungat. Anak, awan ngamin nasaya at pagbanagan ti madi nga aramid. Kas kumaita, dakdakas tinapasamak. Ha? No sa anak anapan nga agpaiso. Sa anak kumamot anak kagat iti aso. Nagawid ka man. Asino ti kadwa ni Melchor iti ospital? Agsubliak matladagos ijay. Umayak la mangala iti pagsukatan mi. Nakarumot napasamak kan ko na. Iso abalsak da dya asali. May sakamat. No kumata inatipam ti anak mo iti plano na nga aramidan. Jakmat amo nga dagayam aso da naungat. Uray awan aso da. Binagbagaam ko madya anak ta. Inkakit di agremedyo iti kwarta. Dakkel ka di ti masapol? Dakkel ti mabayadan iti ospital. Nagninapay ti injection na. Mano aribo ti masapol. Sinalpagkit de. Binaybayan nyo lang kumaan na dosa ni Melchor. Ngam ti kinagat ti aso. Aggastos kayo pa iti dakkel. Tinapagnunuman na do sa ti agtatakaw, ket makulong iti sumagmamanulangal daw. Depende, no kasanukado ti tinakaw na. Ita, nagbayag ket nga rod iti ospital. Tipay parikot, tidakkel abayadan nyo di ospital. Ang mga namaduktalan da pa iti inaramid ni Melchor. Oy, saan mo asasawan? Nakakasila nga rod ang kapsat mo. Sobrang day di adusa na. Madi nga minti agibalos. Nang rona, no adapay madi nga aramid mo. Di ka matan matagtagari. Anya ka di ti pampanunutam. Adda ka di manen madi a plan-plan mo. Awan, bakit? Naamiris ko. Ama din sa ti aramid ko. Isungad adda nga grigrigat tayo. Nasaya at mat no nakaamiris ka. Amin ngamin amadi nga aramid kat adda ibunga na. Into nagsasango tayo ijay ayan ni Apulakay. Dumawat tayo ti pamakawan. Ken bagbagaan ta ti anak ta. Nga agtungpal iti anyaman a paglintegan tapno saan a maisagmak. Wen, saan kun nga ayunan ti dakes nga aramid na? Nasaya at mat ta nakaamiris kan lakay. Dati makunam, iti pabasol kan ni Sale, Melchor. Agpaiswa ng purusak iti lima abukal, Apulakay. Idi imbagak abayadak. Kunanak din ngagtatakawak. Isungay purwak ko kuana ati abukado, Apulakay. Sale, timbagam kit may sasako. Limlimagayam abukal. Wah, ako lakay. Kunakla dayjay gapoy ti sakit tinakom ko. No maminsan, di mo subsobra ante bagbagam Lima abukal. Pinagbalin mo ang may sasako.
Pakawanan na ko ma, nanasali. Sana na maulit. Ala, gaputan na pudno ka adumawat iti pamakawan. Sige, pakawanin ka. Tangay asom tinangkagat ken ni Milchor. Makigudwa ka, iti gastos da, iti panaka-hospital na. Juan, apo lang kay. Ti maysa nga ama, saan kumangagbalin akon sintidor iti anak na. Saan met anasaya at ano adda nakabasol kan ka, kat balsam, nang ro na pay nga rod no ubing tinakabasol kan ka. Iwanwan kit di, tapno mailintag ti dalan na. Papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan. Kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Nainbag nga oras kada kayo amin.